الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана 4-гӀа къамел ду вай, хӀун Ӏамадо вай Рамадан баттахь бохуш йолчу темах лаьцна. شهر رمضان علمنا العبادة وحلاوتها. Мархи батто Ӏамадо вайна Ӏибадат дар а, цу Ӏибадат марзо, марзйо вайна, иза Ӏама а йо вайна. لنستمر عليها, эцу хӀуманна тӀехь вай дӀадахийтархьама, بعد رمضان, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. من القيام والصيام وقراءة القرآن, деш долу ламаз хилийла иза, я марха хилийла иза, я Къуръан дешар хилийла иза. Ламаз а хӀора дийнахь пхоьазза дан дезаш пхи парз ламаз ду, тӀаккха дона цуьнца догӀуш суннат ламазаш ду, хьалхара хилийла уьш, я тӀаьхьара хилийла уьш дона, я уьш доцурш кхидолуш долу суннаташ. Иштта дона, парз доцург а дона дуккха а вайн ма-хаъара суннатехь марханаш ду, дона и марха кхабар тӀехь, вай цу тӀехь долархьама а, цу тӀехь дона иза вайн марздархьама а ду. И хӀуманаш ду вайн хӀокху мархи батто Ӏамош дерг. Иштта Къуръан дешар хӀора дийнахь а дона, мархи баттахь Къуръан дешарна сутара хуьлу, Къуръан деша хууш берш, хууш воцург ладогӀна а цуьнга дуй, запись тӀехь доьшуш. Дерриге и сийлахь долуш долу, и даккхий хаза Ӏибадаташ уьш, мархи бутт чекхбаларца чекхдовла йиш йолуш дац уьш, уьш вай дахарехь даима хила дезаш ду уьш. Цуьнан дукхалла оцу мархи баттахь санна и ца хилахь а, амма даима бусалба стеган дахарехь хила дезаш долу даккхий сов хаза Ӏибадаташ ду уьш. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла шен хьадисехь, عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Марха кхаьбниг милла велахь а, парз марха кхаьбниг милла велахь а, Делах тешаш а волуш, АллахӀера шена ял хиларе сатесна а волуш, цо марха кхабахь а, цуьнан дӀадахана долчу къиношна Дала гечдийр ду цунна аьлла. وفي فضل القيام قال عليه الصلاة والسلام, иштта деш долу ламаз хьокъехь аьлла пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мархи баттахь деш долчу ламаз хьокъехь: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ТӀаккха мархи баттахь хӀоьттина ламаз диниг милла велахь а, Делах тешаш а волуш, шена ял хиларе сатесна а волуш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цуьнан дӀадахана долчу къиношна Дала гечдийр ду цунна. ТӀаккха Къуръан дешар хьокъехь, وفي قراءة القرآن، كان صلى الله عليه وسلم, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь деана: أجود ما كان أو ما يكون في رمضان, уггаре сов комаьрша дона мархи баттахь хуьлура пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Комаьрша пайхамар даима хилла ву, عليه الصلاة والسلام, амма мархи баттахь гуттара а дона комаьршалла ша садоккхура цо. حين يلقاه جبريل, цунна Жибрил тӀеоьхучу хенахь дона. وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان, иштта хӀора буьйсанна а догӀура мархи баттахь Жибрил пайхамарна тӀе, عليه الصلاة والسلام, فيدارسه القرآن, тӀаккха дона Жибрилс цунна, цуьнга доьссина долуш долу Къуръан цунна карладоккхура дона, цунна Ӏамадора, хьоьхура, доьшура дона, иштта дона хӀора буьйсанна а хилла и болх дона. ТӀаккха цо гойту вайна мархи баттахь Къуръан дешар иза сов доккха деза Ӏибадат ду, къаьсттина дона хӀокху мархи баттахь садаккха дезаш ду дона. Дерриге а Ӏибадаташ вайн ма-гарра дона, уьш дона пайхамар, عليه الصلاة والسلام, сийлахь дийцина даккхий Ӏибадаташ ду уьш, бусалба стагехь хила дезаш ду уьш дона, иншааллахӀ, ялсамани чу вуьгуш долчу Ӏибадаташах даккхий Ӏибадаташ ду уьш. ТӀаккха уьш хӀокху мархи баттахь, хӀокху мархи батто гойту вайна уьш хьуна лууш хилчахьана, ахь хьайн хан дӀай-сай нис йичахьана дона, дерриге а Ӏибадаташ дан аьтто болу хьан дона. Дийнахь марха кхобу ахь, буьйсанна дона, мел дина а дона, ламазаш до ахь дона, таравихьаш хилийла уьш я дона, шадерш уьш дар ца хилахь, масалан, шиъ ракаӀат дина, я диъ ракаӀат дина дона, цхьаъ дина, шиъ дина, я кхоъ дина, я дона, маьждиг чохь деш, я наха чохь, цхьана чохь гулбелла, цхьана хӀусамехь деш, цаьрца дан аьтто ца балахь дона, хьо волччохь дона, я хьо йолччохь дина дуй, шиъ ракаӀат бен дацахь а дона, хӀора буьйсанна деш долу и ламаз хьайх ца далийтар дуй. ХӀунда пайхамар, عليه الصلاة والسلام: من قام رمضان إيمانا واحتسابا, вай хӀинца дийцина долчу хьадисехь, мархи баттахь хӀоьттина ламаз динарг милла велахь а, суннат ламазаш ду цигахь дуьйцуш дерш дона, къаьсттина царах таравихьаш дона. غفر له ما تقدم من ذنبه, цуьнан дӀадаханчу къиношна Дала гечдеш хир ду цунна. Дала гечдийр ду цунна. Бохуш долу и доккха дика а догӀна, и вайх тӀех ца далийтархьама дуй. Цундела мел дина а догӀна, уггаре кӀезиг барам бен бацахь а догӀна, шиъ ракаӀат бен дацахь а догӀна, и ламазаш дар. ТӀаккха догӀна дуккха а доӀанаш дар мархий дийнахь догӀна, дуккха а догӀна АллахӀ хьехавар, табарака ва таӀала. Иштта оха мархий баттахь сов деза доккха Ӏибадат ду догӀна, сагӀа далар ду. Цу вай хӀинца хьахийна долуш долчу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь гуттара а догӀна комаьрша волар иза бохуш долчу хьадисо гойту вайна, эцу мархий баттахь луш долу сагӀа иза шен цхьа боккха меттиг болуш ду иза. Цундела дерриге а и Ӏибадаташ догӀна вайгахь уьш дендар, вай цу тӀехь нисдалар, вайгахь уьш садахар, вайгахь уьш дӀачӀагӀдар, иза ду-кх вайна догӀна лууш дерг. ХӀара мархий бутт дӀабаьлча а догӀна вайгахь и диканаш догӀна даима хилийтархьама дуй, АллахӀан муьтӀахь хилар, эцу Ӏибадаташца даима вайгахь хилийтархьама. Сийлахь волчу АллахӀа эцу хӀуманаш тӀехь нисдала, цаьрца догӀна толам баккха догӀна ялсаманца, цаьрца толам баккха догӀна массеран а вай аьтто а бойла, сийлахь волчу АллахӀа вайна иза атта а дойла. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.